Fáilte Garja, my name is Mr. O'Sullivan, na Déagóirí Cróga ard le bheith. Is cuimhin lum go soléir ihe ghorca I mullag an gheirigh a bhí inti. Bhí storm bhilteach túra ag met éireann don tír ina omláine. Cés móilte den ráha sin, bhí corghuine beag beann an magart. B'idir iontas is uafás cheanóir bocht amháin nuair a dhúisigh sé. Dur dalarmh titach báisteach chrám le linn na híthe. Fága an seanóir mí ábharach seo I láir an chasúr mar chora. Agus an tuile ag ardú go fiocmhar bhí an seanóir I mbaol a bháite. Ábhraí an tíl bhí bert ógánach ina osceacht. Cur a gléig go háin na seirbhísí éigeandála láthreach bonn. Idir an dálinn dúan na hógánaigh I bhochar an teanóra. Ní nachanna buine get uafásach as a raibh láthair. Tháinig an bhríogáid dóiteáin an láthair I gcrapan na súl. Drám seifdú le bheith iad le fios an gnó acu gan Dr. B. Tuga lámh cúnta don seanóir ba réir a rach. Tuga an seanar chuig ospidéal na cathrach go garad in dhiaidh sin. Fear thar a bheith buíoch a bhí ann nuair a tháinig a léochra cuairteoir. Is fíor don seanachal in am an ghathair a bhreatar an chabhar. Cá raibh na daoine sa fictúr seo? Cé bhéad duine a bhí sa fictúr seo? Cad a tharla sa fictúr seo?